повестке дня у нас отчёт сел администрации на сегодняшний день. Салам алейкум. ГьабсагӀат нужедаги гьаб Инстаграмалсан, гуанисан, прессалсан бихьулеб батиларищха, отчётал ине руго главазул сельских поселенийзул. Ну, цо-цоялда гъодинанан ниж отчёталги эхала сельский администрациялъ гьабулеб хӀалтӀуги бицунеб, цо-цо жамагӀаталъ хозяйствоца цадахъ ккезавулевха, жодорго колхозлъул собраниеха. Ну, нужер гьедин жакъа намерение батани, ив колхозлъул чагӀиги ратани, нужерго ГӀамирихъги гӀенеккизейилаха. Ну, в основном жакъа нижер хӀалтӀи бугоха. ГӀалил отчёталъухъ гӀенеккизе. Ну, суалал ратани, отчёт бугеб жо, асулги гӀемер период гьечӀо батӀаго, гӀемер гъужайзе батилар асулги, ицинги гьажуги, ну, что намерен дальше больше гьабизе бугеб хӀалтӀи, гьабураб бугеятани гьебгиха. Гьединго гьелдаса хадур нужер суал ратани администрациялде, ракьуда хурхун, Шамил, правовой отделалъулги, сельский администрациялъул курировать отделалъул начальник, асиеги суал кьезе вала. ХӀурматиял жамагӀат, Шамилихъ администрация гӀуцӀулеб лъабго росдал, лъабго жамагӀаталдаса административный центр Шамилихъ буго. На территории функционирует буго средняя школа, кӀиго садик, СПК Тлайловский. Щибха нилъер гьабсагӀат на сегодняшний день щиб хӀалде нилъ ругелха. Население буго нилъер около 1000 глас население буго. Ругоха бигьаванун, нилъер лъала дун вачӀана где-то в конце года, декабре, вступить гьавун дун гьаб должносталде. ХӀалтӀуе щвараб бищун цебе лъала нишан вачӀана махалъ цеги хӀалтӀуе вачӀуна дун. Первоначально батана проблема, токат нилъер лъалеб. Недели две, наверное, люди без света рукӀана гьалжанил, дополнительно подстанция подключить гьавун, трансформатор нилъер тӀалабун гьеб билълъуна. Щиб хӀалха гьабсагӀат бугеб лъабаб росулъ. Давайте начнём ЛъагӀилухъ, ЛъагӀилухъ центр букӀун, лъеца байбихьила ЛъагӀилухъ росулъ. Основная проблема лъел буго дул, лъел буго ЛъагӀилухъ, инаша лъеда барун лъел гӀемер жо. Лъин далъунги бугун, лъел бихьулеб кисги далъунги бугунги, лъул проблема рукӀиха. Но мы стараемся, кӀвана гьамухъалъ Аллагьас хъван батани в этом году гьел лъел проблема лъугӀизе. Гьелда хурхун нилъер лъала це, нилъер дова ЧӀида къварилъ буго бассейн, бассейнав нилъеца рахъана гӀолохъайги жамагӀатги бахъун, нилъеца дуе уже подготовить гьабун полностью доб нилъер гьашадали, мушулдали, гӀарадерил доб лъин, доз кьезе буго лъин жаниб буссинайзе. Дополнительный бакӀал лъала нилъер жамагӀатал представитель кинилъун, цивухъе илин цахъадилса, нилъер къотӀи гьабун буго, начиная с сентября, вот, зимний период, жодор гӀи-боцӀи даса аралас нахъе гьениса лъин кьезе, гьеб лъинги гьел жаниб буссинайзе. Гьелдаса хадур нилъеда ккола нилъер данный более-менее проблема тӀад лъугьин нилъер нугьан. До конца лета Аллагьас хъван батани нилъеда ракӀалда, нижеда ракӀалда буго дзе, гьадаб тӀаса буго нилъер 30-кубовый бассейн. Гьеб бассейналдаса доб нилъер лъал лъин водопроводный линия буго, по прямой унев иш гъоркьги бачӀун, битӀан гьутӀас унев. Гьелъул проблема нилъеда киназда лъала. Проблема руго годами. Гьанчи хӀукму гьабун нилъеца дуба тӀасан отдельно водопровод цинги на откос лъезе лъун гьеб бачин хизизе. Около километра гъужо гьавулего. Гьелъие цинги спонсорлаги руго дама, администрациялъ буго гьеб жо гьезул Аллагьас хъван батани. Вообще, цӀигур кин нилъер ккара, нилъер лъала нилъеца ахӀан лъабурулъ сходалги, жамагӀаталги данде ракӀаран нилъер бугеб жо нилъеца бицин бицана. Нилъер цо жамагӀат кинабго ракӀарун, нилъер кинав чамерс къватӀиги руха, из-за этого просто кинабго ракӀарун, киназго асродо чӀун общаться нилъер заман букӀунаро, заман букӀаниги нилъер щолечӀого. Гьелъ нилъеца процесс иргалда бищун, нилъеца вот консультативный советин ун, нужерго данделъан нилъер жамагӀат жиб-жиб росулъа ЛъагӀилухъ анкьу чи, ЦӀемес анкьу чи, ГьинкӀеда анкьу чи. Щиб хезда тӀамун нилъеца? Нилъеца амукӀана, гьале гьадин сход ахӀулел нилъер гӀадамал данде щоларелъул, просто вот это анкьу чи ракӀарун, кӀиго-лъабго дандеги ракӀарун гьеб. Необходимый вопрос бугеяхъ, гьодоги чӀун, вот это вопрос поднимать ккун, вопрос, что можем был решать. ЦохӀо чиясул мнение буго цо. Мисал босун, дида битӀун каждого мекъ ккезе йоха. Ну, дица бикӀуна гьеб жо битӀаралъун, гьев анкьав чиги ракӀарун, нилъеца гьодоги чӀола, именно земельный вопрос рукӀани, росда гьабун хурхун рукӀани, росулъ гьабизе хӀалтӀи рукӀаниги, нилъер данги бал гьабун буго. ЛъагӀилухъ гьабсагӀат жани нилъее щвана кумек, ну, дотация букӀана 1 860 000, дотация нилъеда гьабизе гӀемер хӀалтӀи щихъулина. Основной первый, второй статьяги ва цинги электричество, районный учёталъе гӀарац букӀуналъа. Гьадаг дополнительно нилъее щвана, дун нилъер лъала чанго соналъ бакӀал гъоркьа бугӀан нилъер ункъо-щуго хозяйство мина бугеб алха, 3 метр, 3 метр хадуги гурни гьечӀого, разъехать гьез машина гьечӀого, ракь букӀана. Гьел чагӀаз ини ун, гьел чагӀаз гьаризе ккарун, гьел чагӀаз нилъее кьуна ракь. Метра 2, 2,5 жани жорго ккоги кьун, благодаря Максуд Гаджиевич, нилъер главас, нилъее доброги кьунул, гьес гьениб сметаги гьабуни, гӀарацги рехун, гьел чагӀи нилъее лъал хӀалтӀи тӀамун. Сурхайлахъан, ГӀаиш, МалахӀума, гъуцлъиги лъабго-ункъо час гьолебха. Нилъеда лъала дун вачӀарахъал нухал нилъеда кинасацан нилъер рукӀаранаха, начиная с Амишта и гьаб жаниса гьебиха. Полностью кӀиго анкьисинги жан техника хӀалтӀун нилъеца гьел полностью нухал рукӀал ккезуна. Что сделано в селении Тлайлух? ТӀекида авал вукӀан нилъер всю жизнь. ЦӀия посёлокги буго, да, цӀия босуги буго. Но там невозможно было ни проехать, лъикӀ гӀура улицаги рукӀана 10-12 метралъул, просто цо машина унарахъ бунаха. Гьениги нилъеца щван нилъее дорожный фондас кумек йодлай. Это 90 хадуцин машина къватӀиб бачун гамачӀ ракьалъул къватӀиб баражуалъуха полностью уже сипат сурат, гьале гьалги улицай ругоха, гьале гьанчи что-то можно гьабизе бегьилаха. Аллагьас хъван батанани, тӀаде нилъер чабахъги бал полностью нилъер рукӀине. На сегодняшний день летний период нилъер лъагӀелухъ бассейн уже функционировать гьабулеб, хӀалтӀулев лъин чамуго. Совместно с руководителем школы культуралъ хӀалтӀухъен нижер доб бичӀчӀун нилъеца летний, нилъеца дандбана план, кин нилъеца проводить гьаралъ уже мероприятие кин гьайилаха. Гьел хӀалтӀи рух гьабсагӀат жан нилъеца советалъ гьужуха. Помимо этого, нилъер лъала гьаб мусоралъул бугӀанщинаб бардак нилъер гьаб росулъа. Нилъеца гьел ямаги рацана. На сегодняшний день нилъеда кӀвана гӀадамал, жамагӀат, более-менее рачӀун руго гьелаха, бахъана ямаги, ямал руссинун нилъер, всё приятно, нилъер улица цебе я мусор гур, я жо гур. Доб машкидал цебе бугӀан нилъер гьадабго базар вижого. ГӀадамазда абунани, гӀадамазул бичӀчӀун дида ккола гьечӀинавха. Жодорго гӀадамаз уже анкь-микь хазир данде гӀарацги рехана, гьеб бакӀалда босана дун. 150-200 труба лъезелъун водоотведение гьун гьениса полностью. Полностью машкидал доб кӀалги бацӀцӀана дол, доб жижаги, доб кухнялъ букӀар гӀалур доби тӀайнун, ну, приятно смотреть. Это всё убрали подальше от села, вай вокьухъун чвахулев жо, вандаги вахъин жаниб. ЦӀелмес росулъ нилъер щиб хабар? ЦӀелмес росулъ на сегодняшний день инев нилъер бетонирован, инев полный ходом. Доб тӀелалце гӀадамаз жодорго тоже вот спонсорские деньги, где-то 200 метров до водоотведения, канализация, например, гьеб жо нилъеца полностью бачун уже отводить гьуна, где-то анкьице лъугьун батила. Нилъер лъала кинаб положение нилъер букӀара, нилъер гьаб именно селение Цельмес гьал сбросазулха. Совместно с участковым Кувас МухӀаммад Баркавудовси нилъер доб гьавалахъ дацин бахъулъун гьунари. А лъугӀарахъ, ну, это же приятно. Ни одна капля уже канализация лъугӀаниги, лъим букӀаниги, нилъер гъоб уже улъаралъун гьечӀо. Жинди-жинда гандаги бахъизавуна, бахъила чӀаса, штрафалги лъуна нилъеца. Всё аккуратно вывели, яму уже отстойникал жан нилъеца бусина мугу. Доба алжан гьабуна росулъ цогиги, кӀудияб хӀалтӀи инев гьабсагӀат жани машкидалда гьабулеб доваха росулъ, какичурил бакӀван цӀа риххун бехун уне алда полностью бакӀал жани гӀемера лохъе рахъун цо каждый анкьи жани пятницу или субботу, воскресенье гьенир алжани субботу росулъ, доба полностью обновить гьеб бачӀинев. Доб территория уже обновить гьеб. Гьениб хисана проблема букӀуна нижер доб гьамисас гъоркь бугеб гьалъ, лъел лъална доб водопровод 3 метралда рукӀана дол хазни турбаги лъун, процентов 30-40 нилъер потери лъел бугӀана. Это всё заменили. 200 гьадуб метр алжан трубаз босан, труба хисан нилъеца гьелъул проблема лъугӀана. Проблема лъел кинаб лъугӀилар, лъугӀизги рес батилар гьадунари. Совместно цадахъго рахъун аппарат администрации нилъеца из-за этого вадиши бугӀанаха. Каждый человек жиб-жас рокъой рилълъин нилъеца кьуна уведомление. Гьара нужеда гьале, нилъер нужехъ киназго гьеб буго, для цели экономии воды полив лъел нилъеца тезе. Ну, вроде бы гьанчи чӀанил ккан гьабунари. Гьанчи гӀадамаги да бичӀчӀун батилаха, с 5 до 10 вечера лъим поливать гьабизе гьечӀо, только для питья. Ну, с 10 до тӀокӀаб выход букӀунарха, бугиятан нужеца бяха. Нилъеца гьабиз ккола, нилъеца у каждого всё, цо накопитель гьаниги ха, цо кубой гьаниги, двухкубой гьаниги, гьеб гьабичӀун нилъер рес букӀунаро. Щайгурелъул нилъер гьеб лъим гӀолей гьечӀо нилъер. Населениялъ гъолахъ нуцӀал рай буго, у каждого нилъер цебе букӀун батани лъабго-ункъо лаха, жакъа вала жиб-жас рокъов уже лъим буго. Лъим гьечӀого бачунги лъиц кин лъица элаха, олароха. Дуца щай бачани дидги эл, цогиязги элаха. Гьеле положение буго гьабсагӀаталъ жани нилъер лъабабго росулъ. До конца года, Аллагьас хъван батани, до конца года дие къуватги кьун, дир гьабулеб жани план нилъер лъел вопрос лъугӀизе ккола в этом году. Исана лъел вопрос лъугӀанани, нилъ тӀаде лъугьарахъадал нилъеца планомерно дальше уже. Гьаб внутри разведка ккел нилъеца водоотведение просто целин лъугьарухъ гьайзе ккела нилъеца. Гьедин план буха. Ну, щибил айз бокьанани, нилъер лъал нилъер боцул щиб гӀадухъе букӀарали. На сегодняшний день гьале гьанчи гванчи кӀвана дида доба росулъ, гьел гӀадамал данде рукӀанчӀезе. Ну, нилъер къварагӀуна жо лъиц тӀайнес ккола. Жакъа 27, 28, 30 хӀама къварагӀунари, магъилъ хурза кванали тун нилъер лъан ккелс ккелар хунза. Гьелги да рукӀал рачин кӀвана, гьелги тӀайнес кӀвана гьузе. Гьанчи хутӀун нилъер ЛъагӀилихъ росу дагьабго цо рукӀал бачӀине гьаб боцӀи гьазалъул. Нужее бокьаниги, бокьичӀо, нужеда квеш букӀаниги, ну гьадин гӀизагӀан мадар бачӀунги буха, ну гьадин бегьуларо. Балайханчин, 10 соналъ цее дун гьанис ун мехалъ, нилъер гьаб алжани калитка лъечӀи цохӀони мех тун бугеса. Жиб-жиб мегъалъ гьаб тӀасияб кисиги къан букӀани, жамагӀат. Жиб-жиб мегъалда дица калитка лъун букӀани, жамагӀат. Ну, гьанчи балайханчи, лъикӀ варамин, лъикӀ варин букӀунар нилъер Аллагьас ццин бахъун. Гьеб салаин ах кина кигӀанги лъикӀ ах букӀан, сот гъобу сун бугеб цӀакъ. КигӀанги лъикӀ ах букӀан буго. Ну, жакъа гӀака кванал бегьил нилъеца бихӀейзе. Шумурши мегъ нилъеца хвезавана, гьаб гъоркьа ахад мегъ нилъеца хвезавана, гьабил бакълъи нилъеца хвезавана, лъиралъ мегъ хвезавана, хӀеда хвед балагь нилъер гъоб гӀадамас щай гъоб толев, щай толо гӀадамас нилъеца жакъа боцӀуса гӀадлу хвез боцӀу кваналигах бекьуларху. Жакъа нилъеца бекьулев, нилъер лъиянца гъоб хур бекьуларху. Гьел цецин нилъеца нилъего гӀадлу гьес ккола, цохӀо ГӀалицин гӀадлу кьунару, цохӀо бегаласул гӀадлу букӀунару зай, жакъа цадахъ рахъ нилъеца гьабичӀун гьеб лъун гьечӀо. Бажарараб жо Аллагьас хъван батани гьабизе ракӀалдаги буго. Бажарула жо щинкин гьабила. Вала, ГӀали, дур хӀал иданде кколаро. Вала, ГӀали, гьеб жал бокьидахъинги рукӀин, нужее бокьарги гьайин олуго, нани гьабсагӀат нахъе тани лъугьугес. Цо-цо гьадин, гьедин ракӀ бусинги олхъу битӀарецан. Ну, квеш букӀин гьело гьелъира боцӀи гӀадлу гьабуни, идеальный гьелъ цинги мера хӀалтӀиги тӀокӀуна, цогиябги тӀокӀуна. У нас идеальная школа. У нас идеальные педагоги. КигӀанги лъикӀ гӀакълуги буги, бичӀчӀиги буги. У нас идеальный кигӀанги лъикӀ руководитель школалъул буго. У нас руководители учреждений гьанже балагь садикалъ кигӀанги лъикӀ руго, культуралъул кигӀанги лъикӀ руководитель руго. ФАП-да кигӀанги лъикӀ руководитель руго. Ну, всё же у нас есть, что нам не хватает? Щиб нилъее гӀолареб жо? Нилъее гӀолареб жо цохӀо боцӀи гӀадлу гьес. Нужда квеш букӀунги холзе, Аллагьас дос ваканун гьеб боцӀи гьабизе. БоцӀи гьанже нилъер лъала, магӀарде битӀан нилъеца гьаб жоги гьаб. МагӀарде битӀан нилъеца боцӀи, ну, балагьа, нилъер оцал магӀарде ритӀун гӀадат бугӀана. Щай нилъер чанго оц гьаниб хутӀараб? МагӀарде оцги ине кколаха, боцӀулъ боцӀи ине ккола, гьедин буго нилъеца нилъер лъикӀ бугин гьаб жо. Нилъер росулъ гӀумрулев щай гьечӀила, гьечӀила, бугила, гьечӀила, ал кколечӀо конкретный къайдалъ. Конкретный къайдалъ росулъ магӀишат, ал гӀадамазул, ал хурзал рекӀизе, кин хӀалтӀулев али, СПоКал рагьулев вуго, цӀи организация буго, СПоКал рагьулев вуго, объединиться-ги гьавун, гьединаб цо возможность буго. ГьечӀищ гьелъие уже. Лъабго сон, кӀиго сон, да, года три назад, наверное. Дица доб, дун вугӀан депутат районного собрания, дир дун гӀасуге дижалъ балет толчунар. Дица олуго, гӀамир даракъатунари. Я поднял вопрос. Максуд Гаджиевский вугӀан дуа, мунги вугӀан дуа. Нилъер руго колхозал, нилъер руго СПК, нилъер руго хъутаби. Жакъ бокьараб жо ккан, нилъер жамагӀат гьаниб тӀадруссунха. Дица поднимать гьавун вопрос, хотя бы цо 50 соток гектар жаниб буссинез щай кумек гьавари колхозалъ, къан сеткагун цо определённый гӀадамаз гьабуларго, биххун буго кӀоларо гӀадамазда. Щиб жо ургъани кӀолароха. Ну, просто какая-то помощь гьечӀо. Жакъ, например, биччантаха 50 соток, биччанте гектар сверун къаз кумек гьабуни, ваба кинги цӀунулха. Вот, а вот чугищ, эзи? Щай вас босулари? Ругоха. Ну, гьечӀоха материал. На сетка бойска, букӀар сетка гьанеки, дуда прекрасно, букӀарщин сетка бахъан, бахъани. БукӀа щай бахъулари? Дица дугӀулевха, 10 соналъ цеве дун гьанис унехалъ, сеткабиги, калитка лъечӀи, мегъ, ракь цохӀониги букӀинчӀо гьанже. Ну, ана жин цохӀо гьаниб хъутанда, хъутанги бекьун, хъутанда магӀиш ккун нилъер колхозу тӀоларгури. БукӀунарха, гьаниги цо бербала нилъер букӀин ккола. Хъутанги нилъер руго, гьалги нилъ гур жамагӀатал руги. Хьолищ букӀине, дуца олеха, сельскохозяйство гъужолайнаха. Ва, ну, кинха букӀин жакъа бахъахъун муханчи, например, жакъа нилъер магӀар ккури гӀадамаз лъал, просто выживать гьури нилъер халкъ. Чан чи вуги харшули? Школа, школа, школа. Выживать гьавичи гӀаца динан бер рехун тумарха. Выживать гьавичи гӀаца бер хӀалтӀизе, хурзал лукӀизе. МухӀаммад жо, во всём мире, во всём мире, во всём мире сельское хозяйство дотируется. Ну да. Правильно? Жакъа дотировать гьабулеб бугеб мехалъ, жакъа нилъеца дица олеха элементарно простая вещь. БотӀан сельхозуправлениес, ботӀан хӀукуматасул кумек щвезе чӀун гьагъаб загорать тонхаса, оле лъарги буго. Именно лъагӀелухъ гьаб шалал гьас кигӀан лъикӀ адатӀа лугби. Никаких. Вала гьеб жо гьабулев вугун, гьаб жамагӀатги бахъун, жамагӀат дица аренда тайла, къала сверунги, ахал вокьан, ахал гьезие вала, парникал гьезие, парникал гьезие вала, бокьар гьабизе рес бугун нилъее. БичӀчӀулеб асед жамагӀаталда действительности жакъа вачӀун вахъин, гӀалица бичӀчӀизабун батилар, нужецаги азда бичӀчӀизабун батилар, дуе рачӀани гьорчи МахӀаммад ХӀажиев, гьа, сельское хозяйствогун заниматься гьазе бокьар чагӀазе, дид бичӀчӀулеб асед МахӀаммад ХӀажис олев вуго, ГӀалида, ГӀали вачӀаниги, ГӀумар вачӀаниги, цоги чи вачӀани, гьас аскӀове вачӀун, определённый ракь кьен, жамагӀаталъеги, гьанже налогги кьун, аренда кьуниги, щивани гьал соотношение кӀиго, администрациялъул ратаниги, жамагӀаталъул ратаниги, сельское хозяйство, гъоб жогигун, объединить ккун, гьагъал программаялъ рухӀул, гьагъал гӀарац 50 на 50 гьолев вугони, нужец 50 гъурущ нужер хвезун, хӀукуматалъ тӀаде кьолев 50 гъурущ, 100 гъурщид хӀалтӀи гьабун бажунев. Гьединлъидал гьеб буго, ГӀалида олит, гӀаданзухъе ратӀалги кьен, агара дидкан аски битӀун олев гъоб. Ас гьабун букӀарщина, къанги букӀарщина, мегъги жоги бардакал сверун лъицани щиб бекьуларе ал сверун щун бугилан. Милада нижан тӀас вакьра илан, действительно, цӀакъ берцин руго, хурзалги рекьун руго, кукурузаги руго, цоги жоги руго. Да, асул. Да, единственное, доле хасб хутӀар мегъ же. Доле гьадас гъоркьарун захлъикӀун бекьун мун. Щай гьаниб гъоркьан гуй чагӀац гъо бекьун. Гъоркьисе бекьун мун, исана бекьан гуро, исан да боцӀу гӀадлу. Гьелде бачӀунев мун. ЧӀахале. Гьай, хал нужер гьедина программа руго, действительности, гьабилилан бокьарав чиясе, гьале управление сельского хозяйства представитель рачӀа, тӀадеги рачӀа руго программа рихьизе, ну да, кагътиде сверун мун аб хӀукумат. Гъолъ бокьуларо мукӀун гӀаданзи гьагъа тӀаде хьвадизеги, гьав кагъат эхере-керизеги, гьав шайикикал хадуб чӀезеги да захӀмат буго. Гьедин жолъи азги кумак гьайлаха. Щай действительности хӀукуматалъ кумак кколев вугин, эб гьайзе гьелда рабсак цӀикӀкӀисан сельское хозяйство русичӀун гьез ккенчӀвани, нужеда бихьулев продукция гъо 100 гъурщ ламанду рахму, пер рахму буго. Кинабниги стройматериалги инев, продукция гӀадин, нилъего огородалги рекьичӀун жо гьечӀун, элтӀе бачӀинев абу. Бихьуларищха, 30 рублей дукӀара морковь уже 90-100 рублей ахму. Нилъеца ГӀалил отчеталъухъ гӀенеккун унел. ГӀалие суалалги рукӀине ккола, росдал вопросал, сельского хозяйствоялде буссинацин гӀамирил отчеталъухъ гӀенеккила, хадур кьела сельхоз суалал. ГьабсагӀат цӀияб доб жо гуро гъоб, 10 соналъ цебего байбихьарав генеральный план развития населенного пункта букӀуна утверждённый, гъоб нилъер районалда буго кӀиго росдал лъугӀун. Нужер буго на стадии регистрации. Гьагъаб генплан кӀиябго росдал, жиб-жиб росдае отдельный букӀуна, гъоб лъугӀичӀогун, я планал, я паркал, я отводал новоцарицуни, я щибниги жоялъе хӀукуматалъе кумек щоларо, хӀукуматалъ. Гьединлъидал первоочередная задача буго ГӀалилги, нужерги, нужеца народный слушаниялги гьарунха, публичный слушаниялги гьарун, обнародовано, опубликовано иланги гьабун хъвараб генеральный план, гьагъаб жо рагӀал тӀебахъинабун точкалъе. РагӀал тӀебахъинабураб щиб букӀуна гъолъул? Кадастровый палате регистрация гьабизе ккола, федеральный реестралде заносить гьабула. Какой-то программаялда участвовать гьаризе бокьун бугони лъиениги ха, бугони, нужер росдал правила землепользования, генеральный план развития гъоб цӀехоло. Гъоб лъугӀизе ккола. Гъоба киса-киве цӀакъ захӀматаб суалги буго, ГӀалица гьабсагӀат оползневый процессалда, доб программалда участвовать гьаризе, гьанирехун участвовать гьаризе генплан гьечӀогун, росдае хӀукуматалъул кумек щоларо. В первую очередь гьеб жо лъугӀизабизе ккола, элъ нейца метерги эхеде ахӀуно бегавзаби, кӀвар кьезе къваригӀун кинав жоги тун тӀоцебесеб гьеб вопросалда. Участка кьезе кӀиараб хозяйствозе ва харз нахъе вилан битун бакӀа нилъеца. Гьагъаб киялъун гьагъаб суал. Сейчас лъабго къварцеро рассмотреть гьоли, Гьасул гьадинаб сададоги чӀун, план гьанча основной гьенек, Амирали. Участка кьейилан бачӀараб кӀиго щин гьарзо гьалжани. Ну, гьенек гьеле хеле шангир гьеле секретарь рахъи ватӀи, основной буго планал кьейилан. И по строительству. ИЖС-ги бугонаха, для сельскохозяйственной обработки бугонаха. ИЖС буго. Земли населенного пункталде перевод гьабун букӀине ккола. Гъоб гьечӀонани, гьагъаб генплан гьечӀо, нужда планал кьезе кӀоларо законный къайдаялъха, незаконно кьезе бегьула. 65 сон бараг гӀадамал хвезкун пустовать гьавун. Яги лъималаца бекьун, цойгияца бекьун, дада бетӀералъиха, вотӀиласа мукагӀалъ босуха. ГӀадада течӀо цӀияб гӀуцӀар хозяйство щегъул кьезе бегьилари, лъица запрещать гьавулев. Росу развивать гьаб основной гьаб росабилъул цо причина буго гьаб бегавзаби хӀалтӀунгутӀиялъул вопрос. Гьаб планалги кьечӀогун развитие населенного пункталъул тӀаде кӀвар кьечӀолъиялъ гьагъабги буго. Ва планалги щолей гьечӀо, абцоги гьавулей гьечӀо, ну, саза гушли план щолей вуго, хейра хъугьин руго, рехуна хъугьин руго гӀадамал. Гъолъ планалги кьун, развитиеги гьабун, гьагъаб жо тӀаде кӀвар кьезе ккола, нуца гъол бегавзаби рищарал гӀорохъали, гъол хӀалтӀизарзе ккола. Гъол гьабса ГӀали нужее талихӀ ккун хӀалтӀулев чи вугин, хадув векерахъдели вуго. Гьебмехалъ гъодинги абун, ила цеве ккарав чи вищизеги вищун хӀалтӀизе хӀалтӀулев чи гьанивги тун, гъодинги абун данде кколароха, цо дани образованиеги къваригӀуна, гъоб генеральный план развитиеги жуй гъоб жо лъалел чагӀи районалда цӀакъ дагьал рукӀуна. Гьебмехалъ гъоб беголасдаги бичӀчӀулей гьечӀони, гъоб гьабулей жоги гьечӀо, гъобги лъугӀичӀогон, планалги кьечӀогон, ракьал киналго арендаялъе кьезе ккола. Азда тӀад гьабуна бегавзаватӀа гӀарза бачӀарав чиясе арендаялъе хӀалтӀизабизе ракьал кье, собственный доход букӀине администрациялъул. Ракьал как один бесплатно кьолей, участокалги как один бесплатно кье, кадастровый номерги гьабе, разбивкаги гьабе, нухалги рихьизаре, гъоба заноситги гьабе, гъоб публичный картаялде бачӀуна жо гъоб генпланги регистрация гьабураб, нужее участок кьураб кинаб жо хӀукуматалда бихьулеб къагӀидаялъ прозрачно гьабилин абулев кинацаги. ХӀукуматалъха. Гьедин гьабизе къваригӀун цо гьедан кӀудияб загвоздка гьелда гъорлъ гьечӀоха, гъол специалистал регӀулел гьечӀони гӀали батӀиял чагӀазухъе аскӀорлъине ккелаха. Арендное пользование гӀадамаца босулей гьечӀони ракь. Ну, к примеру, букӀине кӀиго-лъабго Дуца договоралда хъвараб къагӀида. Свободный участок. Гъолъицани босулей гьечӀонани, гъолдаса выгодаги гьечӀонани. Босулей гьечӀонани дуца разместить гьабун свободный доступалда, нужер сайталда букӀине ккола, что она передаётся аренду вот таким номером, кадастровым номером участок, что есть свободный участок в селении Тлайлу. Приоритет гьечӀони, он же будет Он там пускай висит, Да, хоза кавакӀ дица босуларх, хоза кавакӀ дуца чел абас кколи жодор гӀадал хуинш ругел. Гьагъаб закон буго хӀукуматалъул цо, ракь букӀине ккола, объявление кьун букӀине ккола гӀалица, публичный асул официальный сайталда хотя бы разместить гьабун букӀине ккола, что участок даётся в аренду. С таким-то номером, с таким-то гектаром, таким-то ойланги ан бихьизабун, гъолъул общий назначениеги бихьизабун. Гъоб гьечӀонани, гӀадамаца хӀалтӀизавулеб буго, гьечӀо, это не ваше дело. Гъоб нужер хӀалтӀи буго. Вы должны разместить этот участок, свободный участок там. В 2003 году нилъер лъала дун тӀуса главалъун вачӀун нилъеца полностью ракьал инвентаризация гьарун, рикьун, жиб час нахъ рукӀинун. Арендаги рукӀан нилъеца рикьун, участкаги рукӀан рикьун, гъутӀбиги рикьун рукӀана. Гьеб хъвараб нилъер кинаб перепись гьавун гьанчо 10 сон мажлис, земельный комиссия ккола гъоз лъихъе кьура, лъице кьура, гьанчо доги чӀун разбираться нилъер лъалароха. ТӀаса арча, тӀаса нахъе гурес ругу. Ракь бекьиз къваригӀар чияс, Амирали, вала, бокьар чияс дунго вахъин къазе. Ну, участкаги босун, бекьизе бечӀ, смысл? Я, вац, сунца бекьилани, я бекьи техника гуро, вац, я оцал гуро, щолха гуро бекьи, бекьи. Жакъа оцги хьихьичӀо нокъоцинги, кутанухъе кӀочон танани, нилъер метер щиб ккелин лъалароха. Жакъа гьаб гущин векер дахъулев дун ихха лъаб боцӀул гьаб журалде, цо рахъ чӀезе зиноха. Ну, шейха, цо рахъ ГӀали, гьеб жо проблема гуро, доба гьадаб объявление кьолеб сайталда букӀуна Хунзахъ, дуца ахӀула, дуе гьев бегизе чи вачӀун, спашка гьабизе, культивацияги гьабула. Нужеца кинаца подчеркнуть гьабуни, гӀали хӀалтӀи гьавулев чи вуго. Гьанце главалъун вугеб мехалъги гьес гӀемер хӀалтӀиги гьабуна. ГьабсагӀатги гьесул кутакалда гъираги буго, интересги буго хӀалтӀи гьабизегиха. Но, хӀурматиял жамагӀат, цохӀо ГӀалица нилъер хӀалтӀи ккунарин, нилъер боцӀулги, нилъер мусоралъулги, цогидалъулги жий чияс кьезе ккелха жаваб. Дида рагӀалда ккола цинги жамагӀат ГӀалида организовать гьабизе кӀвелилан ва дица Дир предложение буго гьалил хӀалтӀи лъикӀалъун рикӀкӀин. Ну, значит, голосовать гьареха. Кверал рохун голосовать гьабизе ккола. Я хотела вот здесь. Баркала гьале рагӀи кьуралъухъги. Хъутан лъабабго росу бетӀергьанаб жо буго, гъоб лъицаниги хъутан кибениги тӀезабизе, багъаризезе хӀаракат бахъарав чи гуро дун. Цинги гьеб цӀунунги буго, 10 сотиха, цо-цо сотиха гъаб кибениги кьечӀого, ни под какой залог, никому, цо гектар, сотих ракьалъулги багъаризун, лъагӀелил колхозалда хадуб буго гьеб, СПК-йила цӀар ругониги, щиб жо бугониги. Цинги боцӀулги чӀегӀер хӀайванал руго нилъер, гьелги руго нусиял цо бетӀер, гьезул 53 голов бечӀулел гӀакаги хадур гӀолел жалги. Цинги изагӀан харбал гъваги рукӀуна, Амирил колхозил он цӀаралги лъун. Цингиги Амирица дида сверизарун цохӀо щибниги гьечӀо. Техникаги буго, нахъ хадув чӀезабун басрияб бугониги, къачӀан, цинги варагӀанщина хӀалтӀи гьабизе гӀуро техникаги нилъер. 200 гектар пашне буго нилъер колхозалда хадув, гьебги щибаб санайл бекьун хӀалтӀизабун букӀуна. Цингиги зарасти гьавун, цинги буран, абдоб цӀезун, хвезунги гьечӀо, каналалги руго рацӀцӀун, бокьараб лъалъазе, бокьараб хӀалтӀи гьабизе бевли хӀалу. Колхозалъул сверкӀо-сверун колхозалги рехун, ва руги чагӀазда лъала. Цинги единственный цӀуна-къан буги жоха, буги ресалда рекъон, буги къадаралда рекъараб хӀал цӀунун буго нилъер хозяйство. Гъоб буго лъабаб росу бетӀергьана магӀишат. Общий совхозалъа нилъее щун букӀана 439 чӀегӀер хӀайванги, 1135 голов гӀиялъа жолъул. Гьелъул дун хӀалтӀизе лъугьараб 2003 годалъул начало байбихьана дица хӀалтӀизе, гьеб заманалде 96 голов крупный рогатый скот, из них 42 голов гӀакав. БечӀа рахьги букӀана годовой удой с одной коровы 600 литров. Гьелги цинги дада-даккун хӀалтӀун, гогъа хисун, цингиги абдоб хӀалтӀи, селекционный хӀалтӀи гьарун, 20-й годалъ 2 тоннаги 500 литр гӀан жо бечӀун буго цо гӀакалас. Гьедина голштинизировать гьарурал, сверарал лъикӀаб породаги буго молочный направлениялъ. Гьебмехалъ хӀалтӀи, конечно, захӀмалъулеб буго, гъоб с 13-го года батила, исана щвана гӀадуманил вас вехьлъун, гьелдаса нахъе хъутаналда ругел нилъер лъабав росдал чагӀазул цо гӀаданниги хӀалтӀулев чиги вугинчӀо колхозалда. Гьенир руго къватӀиса киналго нанимать гьарурал механизаторалги цогидал. Цо сезонный хӀалтӀиялда лъалъадизе гьенив вахъун чи вукӀана Сайгидги Абакар, ШапигӀила ХӀанкӀулигӀан заманалъ. Гьединан буго, къо бахъанагӀан хӀалтӀи гьабизе захӀмалъулебги буго, конечно, гъоб цӀунизеги. Гъоб сверухъ руги гӀечӀенде битӀула килищ, гъвехъ муги КолдеритӀи, цинги сверухъ Мачхъал нилъерго районалъул хозяйство. Ва цингиги гъоб арендный платаги кьун щи, ахӀул боцӀиги, чан бокьахъин гъол гӀадамалги гъодинан рукӀине къваригӀун нилъер хъутанчагӀиги руго. Колхоз къваригӀараб жо гурил, лъие къваригӀараб жо эбелунха. Цингиги цӀунизеги, рагӀи-хералъеги, цогиялъеги, конечно, захӀмалъиги буго. Жакъа къоялде уборкаги ине буго, бекьараб гьурчӀина буго нилъер, гьеб гьурчӀина бакӀарули, цинги сунда поломкайги рукӀана, къачӀалел жоли рукӀана, жакъаги уборкалде руго. Бекьараб суданский трава буго, гьебги 9-10 къоялде бецизе бахиналас хъуматани, бецизе гьебги щвела. Гьебмехалъ ГӀалица абуна гъо сверун къазе сеткалъе кумек. Мун вугев период нилъер цадахъ байбихьун ватил хӀалтӀизе. Гъойхалъ. Дуце мунги, 2003-ялъ дунги. Цинги гьелдаса хадув Сахо, цинги гъунал чурдукъана. Щибав главас къварагӀараб тараб жо ахӀанани, бокьан главас ахӀи, бокьан школ директорас, ам, жамагӀаталъе къварагӀараб жоялъе дица бажарараб кумек гьабун гурого, сундуе отказги гьабичӀо. Ракьал, магӀарухъ ракьал руго с 1 января 13-го года полностью под контролем сел администраций. Нилъеца дайги цудунго гъоб закон бачӀине бугилан рехалъ. Гъобго ГӀали глава администрации период букӀана гъоб. Гьанир лъабго росу данде лъараб бакӀалда хӀукму гьабун букӀана, махӀ течӀо мегъ гӀадамазухъе бикьизе, колхозалда хадуб доб мегӀер закрепить гьайзе. Долъул протоколги буго, колхозалда хадуб магӀарухъ ракь букӀин кколилан. Ну, ал ракьал, гьанир ругел ракьалзул бегьулаха гъобо, КьерцӀисан данделъалдаги абун букӀан дица гьел свалкал гӀуцӀун, цинги гьелдасан советалъулгун договорги хъван гьабизеги. Ну, гьаниб магӀарухъ бригадаги гӀуцӀун, бригада гьарулел ратанани, колхозалъги гьел гъобго ракьи босизе, более объёмный къайдалъги гьабизе. Ну, рукӀин ккола хӀалтӀул чагӀи. Колхозалъ сверунги къала, гъо бригадалъ гъозги гьабила. Цинги гъодинаб вариантги буго гъолъулха. Колхозалъ босулеб буго нахъе, колхозалъ отказ гьабун гурого, гъо цо чиясухъе кьезе, да, преимущество колхозазул буго гъолъие, гъо ракь босизе аренда. Цинги гьединаб бугоха колхозалъул положение. Исана зерно бачӀин квеш гьечӀеб кколаха, центнеру 15-16 гӀадин буго гьабсагӀат. Бажарар кормалъеги толаха, расходги бахъул тӀаса, илдасан рес-рекъели кколаха росулъеги. Да, документалги гьаризе. Чан гектар бекьун букӀараб ГӀазимас? ГӀазимазул 70 гектар буго. Гьаниб? 70. БурчӀиналъ. 15 цӀакъ дагьаб урожай насеби. Ну, гъоб нилъеца рассчитывать гьайзе кколаха дагьа гъоркьияб палкалдецин, гурхъи лъугӀун, бащдацин бакӀарун чӀо. Хурзал лъугӀараяха, окончательный бункерный весги, зачётный весги бачӀинарищ? Колхозалъа пенсия, ала пенсионерзе кинаб кумек гьайзе рес буги, щиб жо гьавулеб жакъа? Прирост гъоркьиса букӀана 82 голов, исана 101 голов буго. Цингиги пенсионеразе гьадинан гьабураб заманги букӀана гьелъулха кумекал. Бажарараб жоялъул кумекалги гьаруна. Но цо горо бан, цингиги ихдал цӀорой ккола ГӀазимаца цо нахъе туркӀизавуралдаса бигьаго гъолда рухӀ речӀчӀулароха. Гьелъ хутӀана гъолда колокол ккана. Цей ЦӀоросоролъ бекьулан, ЦӀоросоролъ объёмный хӀалтӀи ккола, гъолъи механизаторги къварагӀуна, сеялкагун хӀалтӀулеб тракторги гъоб хьазиги, культивация кучана, гьез лъалъадухъе къварагӀуна. Гъодинищин жо гьайзе хӀалтӀухъайги къанагӀат руго. КъватӀи унел руго тералъе хӀад, токалачин жо унел руго дира батӀачи, жоги батӀачи. Дуа щвараб жо цӀикӀкӀунги щолев вугоха. Цинги исана рес рекъанани гьабила вас хъуматин, рекъелел кколаха, бачӀинел ккола. Эдинго суданкаги квеш гьечӀо, 40 гектар суданкалъуги хьар бецӀизе бахъун. Дайги цӀикӀкӀун гӀадамалги рукӀинилав, андун хану цояда лъалев, лъачӀел хутӀунатила. Абу жамагӀатал цебе, по-моему, 2008 букӀарали, гъол ХӀажив глава вуги заман букӀана, гъол дарбише вуги заман, нужеца хъутада, нужерго хӀалтӀайги гьайил, магӀарухъ ракьалги советазде анила ва отчеталги кье, нужер магӀарухъ хъулухъ гьечӀилан букӀана гъехалъ. РачӀунги рачӀин кколарин. Гъодина хутӀана, батӀаго хъутанги дирил, цинги колхозги дирил, я дун, я цоги председательзе гъодинги хутӀичӀо. Байбихьан цӀи гьавуна, цинги цӀидасан гъол цадахъ главай ахӀизе 18 соналъ вачӀун вукӀан дун, гъоркьиса 20-й годалъ пандемиялъ гьалаха собраниялги рукӀинчӀо, исанаги вачӀун гьеб колхозалъ бицин. Гъо периодалда гьаб жамагӀаталда цебе дир гьабураб хӀалтӀиялде рекъечӀони дун цоги лъикӀ гьайзе чи вахъаниги, яги жинца лъикӀ гьабулев чи вахъанани, жамагӀаталда цебе дандги бан, гьаб хъулухъ дирил йикӀан дун чӀоларин, дун кидаго бокьараяха жамагӀаталъ авараг нахъе вилълъина рази вугилан, дица дин ккаралги рохра гӀетӀ уржа ун жабал. Жакъа буго гьеб Зандал ХӀусенил вас она, жинца, жиндихъе кьейила хъулухъги жинца гьезие кьун бугилан. Гьелаха нужеца решение гьехъе, лъалеб жуго ХӀусенги вачӀун вугони, чи жукен гьалан. Гьеб отчётно-выборный гьайзе кканани, элде заманги буго до 22 ноября. Но нахъе рехизе, вахъизе дида лъалеб гӀунгутӀи гьечӀоха. Нужеда лъалеб батани, батани, гьебги бицеха, пожалуйста. Ну, сразу вопрос поднял, нахъе рехизелъул. Здесь тут анцӀунах он, мун рехизелаги амун, вопрос не стоит. Вопрос стоит, дудаса лъикӀав вачӀине гъой. Дудаса лъикӀ польза гьабизе. Колхозалъе букӀа, гӀадамазе букӀа. Дуца гьабсагӀаталъ абулеб буго гьани. Дун вукӀана бицинарилав вукӀана гьелъул, абизе бокьун гьечӀо недостатки. По разным причинам, наверное, ккун батила, ккун батиларо, цинги, возможность ккун батиларо. Но на самом деле, жакъа нужеца бакӀалда бицунеб буго жидер газалъул бицунеб буго, лъел бицунеб буго, хурзазул бицунеб. Нужер 10 уплощённый къагӀида буго жакъа кутанал. Жакъа гьекъезе лъим гьечӀо гьадаб бакӀалда. Нормально. Жакъа нуж хӀисабе, ГьенкӀетӀа газ буго, Сиюхъ газ буго, Харахьи газ буго, ЛъагӀилухъ газ буго, ЦӀелмелъул газ гьечӀо. Это так бывает? Жакъа ГъочӀло газ буго, Кколо газ буго, нижеда гьоркьоб буго кигӀан, 2 километр батил, 3 километр батил. ГӀемераб вопрос буго, колхозила, колхозила абулев, колхозалъул щиб жо буго? Дида лъаларо, дида бихьичӀо гьениб, техникаги гьечӀо гьениб, гьедин абизе техника буго, цо кьагӀдас кванара, цо кӀиго-лъабго техника буго. Цинги боцӀиялъулги гьабсагӀаталъ балай нужго, цо для формальности гьабсагӀаталъ букӀанила гъоркьиса 100, исана гуро, гъоркьиса букӀанила 80, исана 100 бугила. Почему так вопрос стоит? Щай нужеца кьолареб жаваб? 20 сона за 20 лет, он же не первый год. Цо сонищ асул гъуба буги? 20 сон гъачасул гъуба. Дуца, Амир, абуги гьеб жо гьабсагӀаталъ вопрос не стал так ребром, дун нахъе вахъизелига. Мун вахъулечӀо. Мун вахъизе дунги лъуни гьечӀо. Жакъа жамагӀаталъ абунани, ле, вахъуги гьев чи тев, нижер гӀун вугин, набат машина рикӀкӀун рокъовун. Никаких проблем нет. Но помимо этого жамагӀата, жамагӀат буго, гъубаги буго, непосредственно которые отношение имеют к хутану и непосредственно которые там живут. Гьал гӀадамазда кинабниги, знаешь, внутренний, гъуба жаниб бугеб жо лъаларо гьаниб. Дуца абулев вуго хъутаналда гӀадан чи хӀалтӀулечӀила. Ле, жакъа хӀалтӀизе кканани, ракӀ букӀине ккола чиясул. Правильно же? Жакъа отношение букӀине ккола. Ва жакъа кьохъа гӀадамал хӀалтӀулел руго, ЦӀунтӀаса хӀалтӀулел руго, раб. Цинги Болъихъа хӀалтӀулел руго. Жакъа ЦӀелмелъул чи хӀалтӀулечӀо ва щай хӀалтӀулечӀо? Амир, отношения. Отношения. Ничего подобного. Колхозалъул гьагъа бакӀалда букӀара техника багъаричӀо цо единица. КъварагӀанщинаб тӀадеги тӀалаб гьабун буго, кигӀан басрия батананиги. ЦӀияб босизе ресалги рекъоларо колхозалъул. Отдел сельского хозяйства главный специалист. МоцӀал жаниб цо нухлъ ниж гьечӀола обязательно. Ниж балагьула жив-жив хъутаналъухъе балагьула, бекьаралъухъе балагьула, боцӀухъе балагьула, бечӀараб рахъалъухъе балагьула. Кибалда щиб жо бугебги балагьула. ГьабсагӀаталъ жаниб гьагъас абураб хӀалалъ гьеб жо буго нуж. ХӀузинагъабалда техникаги буго, басрие батаниги къачӀа-къатӀан гьагъабал чӀезе буго, къватӀиса жо бачичӀо. Техника цӀар абизе бегьулеб? Комбайн буго, комбайн буго гьагъалда, трактор буго гьагъалда, сеялка буго гьагъабалда, пресс буго гьагъабалда. Я, колхозалъул. Дида лъай жо буго, гьаб сверухъ бугищина, гьаб сверухъ бугищина, Харахьиги, ГӀочӀлоги, МочӀохъги, горбодаги бан, магӀишатал лъугӀизе рахъула. Бихьинчияс гӀадинан. Ча, жи, жи, дай, до конца скажу. Бихьинчияс гӀадинан, гьав чияс гьаб магӀишат цӀун буго. Гьагъаб гӀедерил жамагӀаталъул магӀишат. Жакъа бокьараб къо стратегический запас буго. Гьагъаб боцӀиги. Гьагъаб буго гьаб кинаб жоги, жамагӀаталда къваригӀани, 100 бетӀер, жакъа амирца 100 бетӀер, ма жамагӀаталда гьадур кьезе хӀадураб. Не лично его, это общественный поголовье цӀунума амир цагъабаалда. БичӀаре? Дида гьеб лъалаша, отчёт есть у меня, каждый месяц мы отчёты получаем. Гьеб колхозалъул, колхозалда бухгалтерлъун кигӀан гьитӀин рекӀани, тӀоце ячӀа чӀужу дунги хӀалтӀана сен колхозалда бухгалтерлъун. Дуца гьедин тӀаса поверхностно гьунгургу, мугъортилъун разбирать гьараш дуца колхозалъул. Гьеб квешав вас хӀусинаб захӀмат. Гьеб амирца дида лъалар, дун гьал ахирис инчӀ 10 сон гьеб колхозалда гъорлъеги лъугьинчӀо, ну дун хӀалтӀулел заманалъги колхоз содержать гьайс кканани, гьел нилъеда рихьулари очень большие затраты рукӀун гьагъа. Хвара гургу ва техника гьечӀин ккани дус олев гьабсагӀат население дуца бицанани, 96 голов вукӀун батани, 46 вукӀун батани, 101 гургу бахун гьечӀин, орахъ дуда гьабсагӀат население ккол, щив ичӀгоги 10 соналъ ал кирихъ рукӀар тӀокӀ гӀачи-къинлъичӀого щил рукӀин ккани. Гьагъабго тракторалги, гьагъалги ругин, киналго жал хӀалтӀизайс кканани, гьагъа боцӀи гьанз бисичӀого, эс киса гӀарацги бос волевги. Гъолъи бичун, гъоб техникаги жоги чӀезазе кканани, гъолъи расходал гьазе кколелъи, бичӀчӀизе кколарищ гъо, боцӀиги ичичӀинан, чахъайги ричичӀин, тӀаде рачӀараб прирост бичичӀинан, сунца содержать гьазе вугоц колхоз? Дида лъала атлъи аскӀор рищина колхозалда, нилъер колхоз намного флаги кодекку ин юха, этӀаса щини доход баханиги бахинчӀиниги. Дида лъала кӀалъай цогиязул бицина. АскӀор лъугӀана колхозал. Пандемия гьеб гӀамирица гьанир населениялъе кумек ккун дир лъалеб. Гъова жанив гӀурав, гъова жанив хӀалтӀарав, начиная прадедушкадаса, начиная с дедушки, начиная с отца, заканчивая меня, дие бицунеб гьагъа гӀаданиги дуда первый раз за 45 лет первый раз йихьулеб дагъала. Колхоз буго дун гӀурав, дида. Дуца дида гьикъулеб буго, цинги жакъа ватун. Дие гьаб сагӀаталъ гьечӀи гьенекке мун. БачӀуна. БачӀуна. Щибасанал бачӀиниги бачӀуна. БачӀиниги гьабизезе кӀола, два раза, три раза кӀола гьабизе. КӀола, кӀола, гьабуличасда кӀола гьабизе. Гьабуларичас, бокьичӀичас кӀоларо гьабизе. БичӀчӀараб. На плаву, да, держит, на плаву буго бадин гьанчӀи цо, так, 50 на 50. Буго, а щай кӀоларо, валлагьги кӀола бокьарачасда. Щай кӀолари? Допустим, дола ХӀажи ХӀумагу дова соседний ферма. Щай особо ферма с каждым днём развивается. Жакъа нужеда ккоге дун гьанив вачӀун вугин гӀамир чернить гьавизе, цинги гӀамир, цинги къабихӀун, цинги гӀамир гьанизе. ГӀенекке, гӀенекке. Нужеда ккоге дун гьедин вачӀар чи вугин. ГӀамир вуго дир гӀагара чи, гӀамир вуго дир гьитӀина къвас нахъе гьудул гьалмагъ. ГӀенеккеха нужго бицун бахъина. ГӀамир вуго дир гьитӀина къвас нахъе гьудул гьалмагъ. Жакъа нилъеца буги жо бугидехъин абизе ккола, чӀегӀерал чӀегӀер абизе ккола, хъахӀалда хъахӀ абизе ккола. Лъалари жал соркӀунар поверхности тут. Доя йикӀанила, дун дова вукӀанила, гьас абулего техника, только что утверждал, что техника бугила, а когда уже вопрос ставится более развернутом виде, он, оказывается, не знает, что там внутри происходит. Дида лъала гьени бецара херги, дида лъала гьени, жакъа нужеца гьикъуланчӀо, жакъа сенокос ки буги, посевал ки руги, кин ини руги, кигӀан бачӀара, кигӀан унеб, кинан израсходовать гьабулеб буги. Вы эти вопросы не задаёте. Дид лъаларо цогидазул пикру, гьабаалда жаниб лъаларо мехалъ, гьале основном руго интеллигенция, учителя, там, работники культуры, ФАПа и так далее. Гьев вопрос поднимать гьабизе ккола колхозалъул собраниялда, СПК-лъул собрание, куталда ругелги данделъун, гьанир ругелги данделъун, ГӀалица, ГӀамирица отчетги кьун, гьеб мехалъ гьабулеб вопрос буго гьеб, жакъа гьабаалда, ункъо-щуго чи вугеалда, решать гьабулеб вопрос гуро гьеб дир хӀисаб гуруза. Нилъер отчетное собрание гьаб сельскиялда бачине гьабуларо, гьаб повестка дня нилъер цо буго, жанже дагьдаккун хӀалцалда гъоб жо гьабулеб буго. Давай нилъеца гьеб суал, колхоз, да, колхоз, не, я выборал вукӀун гьечӀо, я отчет вукӀун гьечӀо, гьечӀо, цо чисто нилъер отношение хвезе жалги гьечӀогон. Гьабиз кколиятан, колхозникалги ракӀарун, дунги хозяйствоялда хӀалтӀар чи вуго, гьелъул уставги лъала дида, цоги жо лъала, нужер ани щив вугилан лъалар дида. Давай гьаб нилъеца политикаялдаги цогиялда гъоркь чӀвазе гьечӀо, вищун ратани, ХӀусенил цоги чи кандидатура ватани, пожалуйста, ХӀусен ватаниги цоги чи ватани, лъез ккола кандидатура. Гьез ккола жакъа гьанив магӀарухъ ватани, 10 чи ватани, 15 чи ватани, цоги къоги цӀалаз, берцинав жо, гьабгу МухӀаммад-хӀажиявги ахӀи, вас представительги ахӀи, сельское хозяйстволъул азул изан чагӀи руго дова, управление сельского хозяйства руководитель МухӀаммадги вуго, гъоги гӀенекки, нужги, ГӀамир, гӀенекки, нужерго колхозал хӀалтӀар чагӀи ратаниги, нужер членал гьанир ратаниги, гьаниги голосовать, гьедин порядок вукӀана хаза. Жакъа нужеца къоги цӀала, гьадин, гъолъ гьайзего магӀарухъ собрание колхозалъул. АхӀел представительзаги дова районалъул администрациялъе, халу нужецаго основном жамагӀаталъ решать гьабизе хъутаналда чагӀи бокьани эхеде рачӀине нужеца, бокьани кӀиго нухае. Гьани голосоватьги гьай, хадуб хъутаналде ун гъоз рачӀинел, гъве рачӀел собрание гьезин ун хадуб, гъвеги а, гьедин ун порядок. Нилъ жамагӀат вуха. Цо кӀиго цо сахлъун нилъ жамагӀат, нилъер цель буго, дир, например, цель буго гьаб жамагӀат данде бакӀаре, жамагӀат цолъизе. ГьитӀинаб гӀасияб хӀалтӀи колхозго дир вац унел жан гӀурматлъи. Цо гъурущ рокъой баракат гьечӀеб хӀалтӀи гьеб жо. ПатӀимат, щиб рукӀачал лъална. Гьаб цо жо багъарарахъалъ, хирургас цӀол къотӀис кколила. Багъарун бугищ, ахӀис ккол, битӀаругесу, ахӀис ккол, цо хучӀуго, колхозный пенсионерги соберём, ахӀил колхозникал рукӀа чагӀиги ахӀизу, давай отдельно гъужуг гьайзу, къокъоги цӀазу гьабизу собрание. Ну, тӀокӀа виху, давай, жакъа гьабакъа жан, гьенекке, жакъа гьабакъа жан, давай тезу гъужуг. Гьедин къотӀиялда букӀана гьаб, гьабакъалда жани, дир отчет гуро гьабуги. Гьабуго сходалда ознакомить гьайзе буги ситуацияги. Если они как решат, через 30 дней букӀуна собрание. Гьабун список гьабун, колхоз букӀанищ, ХӀусен, гьедин къотӀи? БукӀана. Через объявлениеги кьун, список колхозникалги чӀван, через 30 дней соберёмся, если решат отчётный, отчётный, если решат выборный, выборный, отчётно-выборный. Всё. ГӀамирил вопрос букӀана гъоркьиса апрелалда гӀамир вачӀине кколан гъол хозяйствоялде. АхӀун собраниего отчётги кьун. Байхьана гьаб коронавирусги, коронавирусал цадахъ байхьана цо очагал гӀинташазулги, цогиязал цӀинсадерилан группировкаги, цо дурацги кӀвана гъоркьги, базар гудурги гьонда, вахъичӀо. Ккана гъо базар, и гӀамир вайчӀо гъве. Вахъун дун кӀин ккана гъве. Было опять в этом году. Районная балансовая комиссия рукъал дуаги дан барав ана хозяйствоги вуцӀизе гьагъавги гӀачи гъвеги рачине, къовги бекьизе цинги администрация данги барав вопрос букӀана. Племенныйги гьайзе. Племенное хозяйствоги гьабизе. В том числе букӀана вопрос бачӀун, ХӀусен, дуца кумек гьелеликӀун 5-6 миллион кьела весукӀана колхозалъе гӀи, 50% субсидируемый, тоже мог это сделать. Го очень хорошо. БоцӀи гьагъас тӀамичӀ, гьагъала боцӀи куталда хьихьизе бегьуларо. Гъоркьиса челензазул боцӀулда гьабура акта, 600 тысяч буго къотӀизе къотӀун, дун ункъан ва гӀемер къокъалъ вачӀиниги щвечӀого. Дуца кисудалде кьуниги бергьунарила 600 тысяч буго членазул боцӀуда колхозал тӀахун гьабсагӀат. Ну, понятно, да, так. Риялъ гьагъа бакӀал боцӀи букӀине гьуларо. Гьагъа бакӀал буго, гьанже бащдаб ракь челензазухъ гьабсагӀат почти, гьечӀха? Ого. Бащдаб ракь челензазухъ. Челензазул 300 хадур. Цебе гьагъа бакӀал букӀана, дун гьагъа бакӀал битӀараб мехалъ, доб Саидалица арендалъги кьун, развалить гьобги гьун, битӀана гъой как раз, наш Якъубихъги, Ражалихъандихъги, вацари хайдили кьуна, гьагъа бакӀал букӀана содержание 300 гӀаккара. Гаран бецизабгинчӀо, хасилат хъекӀ бецискана гьениха. Колхозалъ ккана гьеб. Гьагъабго нагрузка буго гьабсагӀат гьагъаб ракьалда тӀад. В данное время бащдаб ракь буго челензазухъ. Бащдаб ракь буго колхозалъухъ. Гъол показатели, конечно, ругунаро. Дица олечӀо гӀемер идеальный или что-то есть. Гьале гьанже хадуб букӀана, я все карты скрывать не хочу. Исан раскрывать сделала. Исан ихталги гӀемер бавачӀинникӀун цӀидасан багъарун гьабугизмаха. Ну, конфликталда ккезаб, щай тянут, щай гьоле, дид гьавар битӀахъмицалдаха, цинги хадур къанжер къотӀи. Ниж гьадан бараха, реально кандидатура цохӀо эсул гуро гьадинаб бугинчӀо, лъикӀ кколелан, ав нахъе билълъунегун кьезаб кколеха. Нижеца дан баракӀа, цо узкий кругал дан баракӀа гьадинан. Хадув вачӀана, главаги вачӀана, районный депутатги вачӀана, гӀамирги вукӀана, хъуйщуар. Ва Терекалда диргъал гӀодор чӀумицунеха, давлица завликъан, ле, сверухъ унахъун руго гьаракьа, ун руго гьаракьа, гьагъалъ ругал гӀадамал недовольны. Давай 50% гӀаги кье. Гьагъаб колхозул членал кколелъаниги или магӀарухъун бихьиназ батаниха. ВукӀана реально, вроде согласны унги рукӀана, ва собраниеги ахӀун цӀидасан бахӀсги ккун вачӀана вас. Гьаб жо жакъа гьазул букӀунаро, гьабсагӀат бичӀчӀулеб щай бехунеб курдитолан. Дир предложение жо дагӀбал бачӀун химихьулел дагьаб. Давай дагӀбаги гьачӀого. Кандидатура мунищ вищили, гӀамирищ тели, цоги чищ нижеца балайлани, халкъалъ решать ккеян, пускай гьоши жайзе, бащдалъ гьале срок буниги, гьасул отчет кьолеб бугонаниги, кандидатура хӀадуризе, гьеб заман, нужеца цӀай заман букӀунарищ, отчет нужее кколеб собрание гьайзе. ТӀоцесеб бищун цӀикӀкӀараб проблема буго, ниж, ну, дун как руководитель учреждения хӀисабалда обязать гьавунавха, киналниги учительзаца мусорлъул къарац кьела. Мусорлъул къарац кьечӀодел отпускалда чагел жолан, это тоже несерьёзно, конечно. Кколалъ, цо цеги гьаб договорги заключить гьабун букӀун, гьадав чиясе гьеб къарац рехун букӀан нижеца. Гьанчиги договорги заключить гьарун руго школалъ. Ну, школалъ гьабулеб жо школалъ как-то те, гьеб районалъул бюджеталъ ун гӀарацги буго цогидабго. Но дида кӀоларо гьав учительсда айзе мун Хунзахъ банкалдеги ун, мусорлъул гӀарацги кьун вачӀайилан айзе. ГӀарацги къваригӀун батани, во-первых, вачӀине ккола цин бихьизе ккола жиндирго хӀалтӀи. Гурищха? Цин мусор бакӀариха, бакӀариха мусор, данде кколел гӀарацги кьела. ЦохӀо учительзе гурлъу, росулъуги щинав чи обязать гьавулев гъорлъи. Я вас Хунзахъеги ун, гьениб кьолел гӀарцудаса кӀиго лъабун гьецӀикӀа расход кквезехъин бугури гӀаданзул. Бегьуларищ дов чи хӀалтӀиги роцӀин къваригӀун батани, цогидаб къваригӀун батани, жиб-жиб росулъе вачӀиниги вачӀун хӀалтӀиги гьабизе, цогидаб гьабизе. ХӀалтӀи къваригӀарав чи ватаниха. Тана, кӀияб суал. Нижер школалъул кколаро, нижер лъабал росдал жамагӀаталъул, лъабал росдал проблема ккола. Нижер школалда гьечӀо пищеблок. Гьеб жо киназдаго лъала, главасдаги лъала гьеб. Гъоркьисала хабар букӀана 100 тысяч гӀарацги рехун дила капремонт гьайзилан, хадуги чӀана гъоркьа капремонт гьабун бажани хӀисаб гьечӀо, там полностью биххизегӀан цӀидасан яги цӀияб бакӀалда базе ккола пищеблок, кӀияб вопрос буго пищеблокалъул. Лъабабил вопрос, гьаб школа равулеб мехалъ, ХӀамид Иванович, мунги андова, гъо Абу Муслимов рагӀи кьуман, в течение 2 лет айлугъ цӀияб спортзал базейилан. Ниж буквально цадахъ ункъо-щуго къоялъги цебе зала жаниб лъугьун гьецӀо гъощи жабуна. Ну, цӀияб зал базе рес гьекъолеб гьечӀунани, хотя по программам развития села и так далее, мера гъудин жал рес гьалу инчӀен гъос айларан. ЦӀияб базе рес гьечӀунаниги-ха, цо капитальный ремонт гьаб залалъ гьечӀун бажани хӀисаб гьечӀо. Гъо букӀана хозспособом гьабураб жоха. Крыша протекать гьабулеб буго, цин гъол рамал уже турун руго, цогидал руго. Гьеб таба вопрос буго, нижер гьабсагӀаталъ бищун цӀакъ унтараб вопрос. Всё, бичӀчӀана, единственное, дица гьаниб гьаб собрание байбихьулеб жо гӀунад щил оред. Руководство цель гьесго анцӀго нилъерго кодобе босе гьечӀи жалги рицун, нилъеца основном бицине кколеб жо, гьалаб бищун ахлан туматула гъоб, кӀочонги туматула къайдгун. Гьединлъидал гьалаб хъвазе хъван жодое гъобгощин хадиматан цо кӀиго, лъабго значимый нилъер главас цель гьесго, гьале жо рес рекъон гьаб жо хутӀун буго нижер гьазе. Гьаб жо нижее кумекер. Программалда гьаб цо ккезез кӀолатани чи гьалив вачӀун тӀадегун нилъер гӀодов чӀун разбирать гьес ккола, ОКСги руго, строительство, регулировать замалги руго, программа гьолел чагӀиги руго кино, кино программалда нилъеца лъагӀел хсайтлъул жо, дан жани ккезеги гьон, гьеб кинал исаналде ишей, тӀаде ишей, кинал гьаб жо заранее бадиматал. Гьединлъидал спортзалги гьолчи, ва, может, нилъер лъалар изаман, главасда лъала гъоб, район кикал щичӀо ин гьеб. Да, да. Совершенно верно. Гьеле хъвали буго Шамилис квешала тӀадгун, каком, может, это вопрос Абу Муслим гъос обговорить гьоматизел, дида лъалечӀо, дуда лъалечӀо. И къотӀин жал нилъер стоит тӀаде ракӀ мустаэскул, гьадин ракӀ кьумукьуму гъос гьаб жо мун курси вугич, где-то что-то движение гьолги чечӀищина. Гьаб жиб-жиб собраниялъул протоколги вачӀун дой, шангирица, ракӀа чӀезавулевалъа гьас хъвазе кколев гар жуга. Нилъер балай цо собрание цо гьадин жо, цо берцин унеб мехалъ цо жо ккараб биххун гъочӀун нилъер гӀакълу гиххун, бицунеб ашин цо. Вот протокол сегодня указывает, что на сегодняшний день лъагӀелил цӀелмез, да, определённые работы идут. Да. Вот у нас осталось Текита село. Гьеб бакӀал жаниб рам буго, гьеб гӀемер жо унжо гуро. Ёмкость где-то 25-30 кубовый. Гьаб лъел проблем лъим буго, просто вот, балагьа цо гьитӀинаб бачок килъуна, распределить торахъо цо битӀехъ унего. Как накопитель, гьеб жугьалъе какая-то помощь щвана, действительно, хӀакъил бокьина гьадинаб. Гъо подпорный стеналъ вахъ бицунеб хутӀана лъеца дополнительно раб цӀад варахъалъ, Ну, жо вообще, ана перебью, вот, например, ТӀанусиб бачӀуна гьарас колхозалъ. Нужер колхозалъ бачӀани текитӀа, ёмкость луси кӀорив колхозалъ. Къварам гьеб жугьалъе действительно хӀакъ эс кумек колхозалъ щвананиги, киси щван гьеб жугьалъ кумек щвана, нижер лъабго росдал уже более-менее нижер гьаб лъагӀалил жан яшдев цо данде рукӀайилан лоха. Дие тӀун баркала кьезе нилъеян тӀаде рачӀарал гьазиеги. Нилъер администрация, нилъедехун бербалай районный руководстволъул кигӀан нилъеги бербалайги йиго дун. Гьел чагӀаца я главас, яги цохӀониги замас, цохӀониги чияс дун нахъги чӀвачӀо, мне очень приятно. Дица ракӀ-ракӀалъ гьале жамагӀатасе олев, баркала кьолев вуго. Всему районному руководству во главе с Масуд Гаджиевичем. Нужееги баркала.